Hujan deras disertai angin kencang menerjang di sejumlah kawasan di Lamongan, Jawa Timur. Bahkan di Desa Boturuno, Kecamatan Sukodadi, sebuah kandang berisi ratusan ayam roboh hingga rata dengan tanah. Akibatnya, banyak ayam mati akibat tertimpa runtuhan bangunan kandang. Selain kandang, badai juga merusak atap rumah warga di Desa Joto Sanur, Kecamatan Tikung, dan Desa Boturono, Kecamatan Sukodadi. Belum jelas berapa kerugian yang ditimbulkan, namun diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah. Sementara di Desa Boturono, tiang lampu penerang jalan dan sejumlah pohon tumbang akibat kencangnya angin. Dari Lamongan, Jawa Timur, Abdul Wahid, iNews melaporkan.